Ni, oh, panyan sa mana. Say-say. Ay, Say-say. tawag ka ni tita. Suot, mama. Tibe. Takaw-takaw mo. Yan, oh. Panyan sa mana pa yung kakanana. Bilis eh. Ha? Kay nubo niya, may nubo. Kaya pala man na. Hakbal na mo. Nalambot naman. Tingnan niyo naman kung gaano katakaw itong anak nyo. Itong ulam niya. Manok na may kalabasa at saka malunggay. Say. Say. Sa mami. Say. Saan tawag ka ni Tita Jogo? Ay, tawag ka, be. Be, oh. Buligya. Tawa-tawa siya. Tawa. Lakas-lakas kumain. Oh. Oh, babay daw, babay. Baby, Apir babay. daw, apir. Apir. Apil na, baby. Apir daw tayo, apir. Apir tayo. Tingin ka na naman. Camera. May sakit na camera to eh. Apir daw, apir. Wala na. Oh, bye-bye. Bye-bye. Pwede yung palang pagkain eh. Bye-bye. Ano? Pag-video. Wow. Bye-bye. Bye-bye. Kasi yung titimid. Ating yung titimid kaya yung gilid dyan. Ka rin mismo ganyan. Bye-bye. Apir. Apir. Oh, clap daw. Clap. Yay! Sige nga, be. Pakita mo daw yung game mo. Yay, siya. Ba. Oh, yay. Nagdila daw. Ha? Oh, am. Ay! Say. Masala pa mo. Kuha mo yung phone. Apir. Ay, nangatihan malunggis. Bye-bye. Malunggay. Bye-bye. Batang malunggay. Bye-bye. Apir. Apir daw, apir. Eh. Uy, nagdino na yung bunta ko. Oh, bye-bye na. Oh, babay na dyan. Babay, dali. Babay mo na si mama. Bye-bye. Ito. Bye-bye mo na si ma'am. Bye-bye. Takaw ni Isay. Rob. Tawag mama. Where's your tongue daw? Yung tang niya na magandal. Takaw. Oh, where's your tongue daw? Yan, tingnan nyo kung paano kumain yung anak nyo. Anak nyo, takaw. Tapos, baby pa ito. Oo. Tapos, kumain, baby na naman. Oh, tawag ka, dali. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Ha? Patawag mo daw si Papa. Papa. Ay, si Mama daw. Mama daw. Parinig mo daw yung mama. Mama. O, sigaw ka daw, sigaw. Sigaw daw. Lana? Ano mo ka na? Bye-bye na. Ay, naku, baby. Mark na Mark.
Mark na Mark. Ah, kilat ka daw ngayon. Tingin Na Fritz sa pagkain. Fritz na Fritz. Oh, Baby! sabaw. Baby, tawag ka. Ay, pakasining... O, tama na. Bye-bye na. Babay na. Bye-bye. Babay. Say bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Yung kamay. Dali na. Apir. Yan. Tayo ka, Tamad-tamad. Tayo ka, dali. Tamad-tamad. O, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Tayo, bye-bye. Bye-bye tayo, bye-bye. Yung isa, Ha? yung isa. Iwan ka? Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye mo daw si Mama. O, Mama, hello. Say hello to Mama, baby. Hello mo daw si Mama. Tama na? Ayaw na? Ay, habis na. Takilamera. Bye-bye na. Bye-bye na. Oh. O, bye-bye na. Oh, mama. Dali. Yan. Takaw, baby. Yan. Yan yung anak niyong matakaw. Gusto ka? O, wala na. Bye-bye na. Tama na. Bye-bye na. Babay mo na si Mama. Dali. Bye-bye mo na daw si Mama. Hey, tawag ka, be. Baluga. Bye-bye na. Tignan nyo yung buhok na kulot. Kulot. Say, Yun daw buhok mong kulot. pakita mo daw kay Mama yung smile mo. Bye-bye na. Bye-bye. Ito na. Bye-bye na. Ay, hindi. Salita pa. Ay! Mama. Tawag mo daw si Mama. Hello, Mama. Bye-bye. Mama, bye-bye. Mama, bye-bye. Mama daw, bye-bye. Mama, bye-bye.